Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, basobok jo Petra Kolak baliak di. Kini kami awak pribadi kolaborasi jo Mak Ipin. Mak Ipin, bukan Petra Kolak, Pak. Petra Kolak, ah. Mak Ipin Konji. Mak Ipin Konji samo Bapak Firman. Om Pong. Firman. Om Pong. Iya, Om Pong. Om Pong. Om Pong. Om Pong. Iya. Bola pingpong. Bola pingpong. Kali ini, Petra Kolak jo Mak Ipin jo Om Pong akan berkolaborasi Salmon dan Ramon Vol bagian katigo lah, salah, Mak Ipin. Katigo, ya. Bagian katigo dah, berarti. Iya, bagian katigo. Ya. Kito akan dengarkan lagu, selamat mendengarkan lagunyo Andam Oe. Musik. Bukik Tinggi, Koto Gadang, akan tekan Bang Oi, mandaki jalan nan bebungo, babelok jalan ka Malang, babelok jalan ka Malang. Sakik sagadang di ijo ayam Andam Oi, sakik baraso ka mambunuah. Di ubek indak namuah jega, di ubek indak namuah jega. Bukan denai takuik mandi, Andam Oi, denai nan tapi basa-basa. Mandi ka rumah pariangan. Bukan denai takuik mati, Andam Oi, denai nan tapi basa-basa. Badan nan sadang batunangan. Musik. Bang, bang. Bukik Tinggi, Koto Gadang, akan tekan Bang Oi, mandaki jalan ampek puluah, babelok jalan ka Malang, babelok jalan ka Malang. Sakik sagadang di ijo ayam tekan Bang Oi, sakik baraso ka mambunuah. Di ubek indak namuah jega, di ubek indak namuah jega. One, two, three, four. Bang, bang. Bang, bang. Bukik Tinggi, Koto Gadang, akan tekan Bang Oi, mandaki jalan ampek puluah, babelok jalan ka Malang, babelok jalan ka Malang. Sakik sagadang di ijo ayam tekan Bang Oi, sakik baraso ka mambunuah. Di ubek indak namuah jega, di ubek indak namuah jega. Kira sanak. Demikian sebuah lagu ni lah. Ciek lah, Bang Ben. Ciek, padek, tapek, padek, singkek. Tapek, padek, singkek. Kok panjang-panjang? Libak urang. Libak urang. Panek belum ipi mampu saduang. Iya. Belum panek belum mampu manuang-manuang saya. Iya, surang. Ado bagandang. Lain bagandang. Bagandang tadi. Bagandang. Lain bagandang tadi. Bagandang. Lain, ono dia pun. Iya, ono bagandang tu kena. Jadi itu sajo sanak, kolaborasi kami batigo ya. Jan lupo like dan subscribe channel Wak Petra. Nah, akhir kata kami, awak pribadi, Wak Petra Kolak. Ambo Mepin Konji. Babang Firman Ompong. Ambo mengucapkan banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.